Nyob zoo nawb cov kwv tij phooj ywg sawv daws, cov txheeb cov ze, cov ib txwm nyob rau lub teb chaws Pham Maij no thiab Pham Neeb no. Kuv tuaj txog ntawm ib nta toj no, muab thaij rau nej sawv daws saib nawb yom. Ib yam tias peb nyob rau teb chaws Pham Maij Pham Neeb no ces peb tuaj ua noj ua haus nyob rau ntawm no xwb ces muab thaij thaij rau nej sawv daws saib os. Tuaj nyob puag saum roob no mas kho siab kawg li thiab. Ntsia ntsoov puag nram peb lub zos, peb lub pob tsuas Pham Xam puag nrad. Nram no peb lub zos nyob puag nram lub pob tsuas nrad. Ces peb ho tuaj nrad tuaj ua teb ua nyob rau sab pem no. Ces muab thaij thaij rau nej saib os. Mus qhov no rau nrad ces deb deb kawg thiab, tab sis mus tsheb cav no ces ib xuab moos xwb ces txog lawm thiab, tab sis mas yog mus ko taw ces yeej mus lawm tsheej hnub li thiab thiaj txog. Kho siab kawg li os, nyob rau pem no ces 9 hlis lawm, nyob rau pem Pham Maij no. Nim no ces tej no ces lawv muab ua teb tas lawm, tsis zoo li puag thaum ub lawm es ua hav zoov nuj txeeg. Tej no ces teb li teb, lub roob tid ces yog roob Kaus Mom, roob Kaus Mom nyob nram no. Ces los mus rau pem no ces lub laj los mus rau pem no ces lawv hu tias Roob Dub no. Thaij rau nej tau saib, kho siab kawg kiag. Qhov no ces mus rau pem Pham Maij nawb, lub zos Pham Maij ces nyob kiag pem pem xwb. Lub zos Pham Maij ces nyob kiag pem no. Thaij thaij rau nej tau saib os. Nej saib nej thiaj pom, nej mus rau qhov twg tas lawm los nej thiaj paub hais tias ub, lub tsua Pham Maij thiab lub zos Pham Maij Pham Neeb ces lawv muab ua teb tas zoo li no, tsis yog hav zoov nuj txeeg li thaum ub. Tej no ces kev tsheb nkaus xwb, kev tsheb nce tuaj mus ntaus nplej puag pem yuav luag nto roob pem. Ces kwv tij phooj ywg, nej leej twg tuaj rau lub zos Pham Xam no ces nej yeej paub hais tias peb nyob rau qhov twg, peb nyob rau lub zos Pham Xam lub tsua kawg nkaus puag nram no. Ces peb lub zos nyob rau sab tod xwb. Los mus rau lub thib ob ntawd ces yog Pham Them na, lub thib peb ces Pham Luam na. Ces lub loj loj tim no ces lawv hu pob tsuas xeem Xais, los yog pob tsuas Phoos Xab Vaj xwb, nco tsis zoo lawm. Muab thaij thaij no rau nej saib xwb os lawm. Kho siab kawg kiag. Nej tsis nce tuaj puag saum no ces nej tsis pom teb pom chaw dav li kuv. Ces saib no xwb, lwm hnub mam li thaij dua lawm.